Excel sungah hin kan theih tengteng ṭulmi a um ih cumi pawl cu short video in ka run tuah ding. Ok, himi ah hin kan theih dingmi cu Excel sungah 1, 2, 3 kha kan ngan peih lo a si le keyboard ih control hmet phah in a ngan theih. Cun amah lawngte Monday, Tuesday, Wednesday ti pawl kha English ah calendar ah khan a um ciami pawl kha control hmeh loin amah tein a feh thei cia. Cule January, February ti pawl kha kum khat ah thla 12 um ih cumi cu control hmet loin a feh thei. Amah lawngte 2010 ihsin 2026 kha a feh duh si le control kan hmeh a ṭul, mouse thlah hmaisat ding. Amah lawngte nain first year, second year ti vek pawl kha kan fehter duh a si le control hmeh a ṭul lo, automatic in a feh thluh. Himi pawl hi Excel ah hin amahte ih auto ihsi a feh theimi pawl si. Kan thei a si le awlsam tein serial ih a feh ciami pawl kha kan thei thei ding. Video tawi ka run lo hlawm a si.